Da ni Llwyddo'n Lleol ac i'r Ynys Môn a Pwyllgor Llwyddo'n Ynys Môn yma yn Iorwerth heno fel ymgais i drefnu gig i godi arian ar gyfer y Steddfod yr Urdd sy'n dod i Ynys Môn yn 2026, felly edrych ymlaen i weld faint bres da ni'n godi heno yma. Mae'r apel yn mynd yn dda, so heno da ni yma yn Iorwerth a da ni'n cael cynnal gig. Felly heno'n canu mae cledra cordia a mae gennym ni DJ. A mae wedi gwerthu allan, so mae hynna'n dda iawn. A da ni hefyd yn mynd i fod yn gwerthu merch i hel mwy o arian mewn ffordd. Dwi'n meddwl bod 20 mlynedd bellach ers i'r Steddfod fod draw yma tro dwytha. Felly dwi'n meddwl bod o'n neis bod ni fel Ynys Môn i gyd yn dod at ein gilydd blwyddyn yma a bod pobl trwy gydol Cymru yn gweld be fedrwn ni wneud a ella denu pobl Ynys Môn na fiasau mynd i'r Steddfod lafar ella fydden nhw'n gallu dod i fwynhau efo ni. Yn ystod gwyl cefni 2024, ath y criw o'r Pwyllgor Llwyddo'n i weld ystod gig ar sgêl mawr yn cael ei drefnu, a roedd hynna'n ysbrydoli ni drefnu gig yn hunan fel heno yn Iorwerth. Wel, mae'r urdd yn golygu lot i ni fel artistau Cymraeg. Dyma lle nath ni gael y llwyfan gyntaf fel pobl ifanc. Dyma lle ni'n magu hyder, so oedden ni'n 7 oed i fod ar lwyfanau'r urdd, felly mae cael perfformio mewn digwyddiad sydd yn dathlu'r urdd, sydd yn casglu arian i'r urdd, jyst yn bwysig iawn i ni. A gen ni ddiolch mawr i'r urdd. Oes. A mae'r sîn gerddoriaeth Gymraeg sy'n yma yng Nghymru mor bwysig a mor fach, ond hefyd mae pob mor gefnogol i gilydd. Mae jyst angen mwy, dydy. Mae angen mwy. Oes, bob tro. Mae mor bwysig bod plant ifanc yn tyfu fyny i gerddoriaeth eu haith nhw, felly os ydych chi'n licio canu, go for it. Dwi'n meddwl bod o mor bwysig i bobl ifanc cael dod i gigs lleol achos mae'n hybu'r iaith, mae'n hybu cerddoriaeth Cymraeg. Dewch yn chi. Mae cael clywed yr iaith Gymraeg dwi'n teimlo'n rhan anatod i fi allu'n joio fy hun. Ac mae'n rhywbeth dwi'n hoffi cael gwneud efo ffrindiau i cymdeithasu yn yr iaith Gymraeg a cael bach o hwyl.